Ассаламу Ӏалайкум! Маршалла ду шуьга, тхан хьоме подписчикаш. Тахана бусалба нехан деза де ду, массеран гӀурбанаш Дала къобалдойла. Тахана оха базбе дахана уьстагӀаш эцна. ЦӀа веана ИбрахӀим ву вай, шун ма хезий тӀаккха. Хьалхарчу шарахь вай аьлла дара, хӀокху шарахь и уьстагӀ тилбеш дерш тхо ду аьлла. Дада сиха хиларе терра, иза ву цигахь уьстагӀ туьллуш. Цхьана уьстагӀна дадас урс хьаькхна, вукхунна ИбрахӀимас хьокхура. Дала къобалдойла шун массарна гӀурбанаш. Тахана гӀурбан де долуш цӀа веана со. ТӀаккха тахана ялх даьлча цигахь хила вуьйш ву, дийша дӀа. ТӀаккха сагӀас ма-аллара, первый уьстагӀна дадас урс хьакхара, шолгӀачунна со ву хьакха дезаш. ТӀаккха Делан шен дӀа хьакха дезаш. Сан бусалба вежарий, йижарий, массеран гӀурбанаш Дала къобалдойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. ГӀурбанаш къобалдойла массеран. АллахӀ Дала ИбрахӀим пайхамарах, ИсмаӀил пайхамарах, Ӏалайхиссалам, цара бина болу къинхетам бойла. Яра доккха праздник ду бусалбачу нахана. ТӀаккха я праздничный атмосфера я еза вай, оха берашна а, кхарна а дӀахайта. И кху дуьнен чу, кху и светский Ӏедална юкъа лелаш долу и праздникаш сразу цхьана дийнахь хилла а дац, уьш цунах праздник дан гӀерташ къахьийгина а, вай цу хӀуманах къахьийгаш дац, вай цхьана оццунах цхьа вайн цхьа бала бийна санна, вайна Дала цхьа хӀуттаро еза санна хета цхьаболчарна, и гӀурба дара иза кху зийна. Яра боккха Делан къинхетам бу, тӀаккха я гӀурба бахьана долуш вай къинхетам бина, вай къинош цӀандега хилча, боккха Делан къинхетам ма бу. Цундела я оха берашна и праздничный атмосфера забить еза вай хӀуъа де, кхарна, вай ло цхьа кхидолу праздники, иза важа ма аьллехь, берашна цхьа самукъадалийта олий ма дой вай. Цундела берашна самукъадалийта аьлла, кхунах цхьа доккха праздник дер ду вай Делан шен дуьхьа. КхидӀа яха ас. Цундела праздник хӀутту, тӀаккха и подаркаш а кху дийнахь а яла йиш ю вай. Подарок луш, кхидӀа луш, цхьа жимма а кхарна интерес хӀу йолчу агӀор вай и хӀума дича, кхера самукъадоуьйту, тӀаккха кхара сатийсар ду и праздникан. Цундела Дала, АллахӀ Дала шен шорта хила болу къинхетам са боккхийла вай. Дала къобалдойла шун Ӏибадат, марханаш, гӀурбанаш. Ассаламу Ӏалайкум.